День Победы, как он был от нас далек, Как в костре потухшем таял уголек. Были версты, обгорелые в пыли, Этот день мы приближали, как могли. Этот день Победы порохом пропах. Это праздник с сединою на висках, Это радость со слезами на глазах. День Победы, День Победы, День Победы! Бу мин бэсмин полк исмахтен Дагы музейдер экспедиция кэлэн кытта турабын уонна биир бэйэм хааман биир чугас киһим эһэм Иннокентий Васильевич Алексеевка уруйдун үлэтин биир түгэннэринэн кинини хамнаахтыы бэйэм көрбүтүн көрөн уонна киниэхэ элбэхтик көмөлөспүтүм. Туһугар киниэхэ улахан махталлаахпын ол курдук кини биһигини бу көрөн тахсыттан Идэҕэ, олоххо үөрэппитигэр отон махталбытын билинэн тураммын, бу билигин киниэхэ турук кэлиэр бу акция кыттабын. Мин бу ытыктабыллаах абаҕабар сэрии кыттыылаах Николай Раисович аадырыстаах уонна тапталлаах аҕалар Николай Василий Николаевичка тыыл бэтэрээнигэр анаан бу барҕа махтал тылларбын этэн туран кыайыыны уһансыбыттарыгар сүһүөхтээх бэйэм сүгүрүйэн туран илдьиппин ыытабын. Пробежаться по росе.